El año se acaba, pero el fuego sigue encendido. Te invitamos ese 27 de diciembre a que disfrutes con todos tus amigos de una grandiosa fogata, donde habrá música, comida, juegos y mucho más. Completamente gratis. Lugar Iglesia Betel OS, 7 de la noche. Recuerda, Betel OS Juvenil, porque si Dios está conmigo, ¿quién contra mí?